kukula ndiye kwakula, kunamizidwa ndiye kwakula. Chipanga chakuti kutabale ngati zikulephereka izizi mungapange. Ayi ineyo simafuna kutamba za anthu ena lazipani zina. Ayi ulenjo masimanani wadi ndiye ine ndikunena kuti zachitukuko zimene zifuna kuchitikazo ine sindiyendera kuti ndidza ningofuna amalawi electoral commission ndiyafunse ndituse malamulo. Cholinga changa ndifuna kuti ndiziyambe pa 16 pasanafike. Ndifuna pa 16 pasanafike muona nokha kuti uyu akulina zona. Chifukwa kukunamiza ndikuti boma ichi tikupangirani kodi mafuta akuvuta apapa, fetereza akuvuta apapa, zimene tikuluchiza mbirimbiri ndalama mtitenga kutiko. Ayi tizikuza chilungamo tizikhala ndi luntha lona kuti ize boma sitha kuchita izi koma tayitanisa dziko lakutula kuti otikhulupirira abwera kunoko akuthandizani. Mudziwe izi nonse amene muli apa, dziko la Malawi simukanalimba kupweteka mmene likupwetekeramu kupanda kuti mbomamu muli mbava tuzopsa, muli mbava zimene ndikukuuzani izizi. Ine ndine vice president wa dziko.